Tere hommikust, käes on esmaspäev, viimane novembrikuu nädal. Ma võtan teid tänase vlogi kaasa. Me alustame juba sellega, et ma annan ühe eratunni. Ja siis me lähme Simonaga sellisesse kohta nagu Mix Resto. Nad kutsusid koostöö raames 3-käiguline lunch. Nii et me lähme vaatame seda, sest mõtlesin, et kuna Simona stiliseeris minu tiibkala looki, mõtlesin, et kuidagi peab talle ju tasuma selle eest, et ta oli mingi, et ma tahan sellest katsutada. Et siis ma mõtlesin, et ma pakun talle välja, et siis lähme koos teeme väikse lunchi. Ja siis õhtul on showipub. Ma korra jäppin siin sellest, et minu hommik algas juba kell 7 hommikul. Kui ma lihtsalt ärkasin üles ja ma ei jäänud rohkem magama, siis ma oleksid peas ketrama igast mõtted. Siis ma vahepeal nutsin. Siis ma võtsin ChatGPT appi ja oli mingi Kalja, aita mind. Et ma ei saa aru, mul oli eelmine nädal 38 tundi trenne. Ja siis ma mõtlesin, et nüüd ma magan. Ja siis ma läksin kell 3 magama. Sest mul oli nii palju asju vaja teha. Ja kell 7 tegin siin madati. No õnneks ma jäin mingi pooleks tunniks äkki veel magama, aga ja, siin ma olen. Me võtsime rabarberi limonaadi. Nii hea on see. Tõesti. Jaa. Nii, siin on siis pardikonfi ja lõhe. Shimshalabim. On aeg teha väike jutunurk. Täna oli väga mõnus päev. See väike lõunakene oli väga mõnus. Ma polnud, ma ei tea kui kaua, mitu aastat ma olen söönud pasteeti. Ja ma võtsingi mingi kanamaksa pasteedi asja. See oli täitsa tore. Siis seal oli pardikonfi ja see oli nii hea. See oli nagu selline nagu pehme ja sulas suus. Ja kõik seal taldikul lihtsalt toimis. Ja Simona võttis lõhe. Ja see oli ka, ta ütles, et see oli väga nagu pehme, selline sulas. Ma vaatasin sealt selle plaani pealt, et 3-käiguline lõuna on 20 €. See on crazy hind. I recommend. Vot asi ongi selles, et võib-olla miks paljud ei tea sellest kohast on sellepärast, et see on hotellis. Ja see on seal, vaadake, kus on see Hollywood ja sõpruse see kino. See on seal. Ja siis läksimegi stuudiosse, tegin tööd ja siis oligi trenn. Ja mul oli täna nii mõnus trenn. Ma ei tea, ma kuidagi tundsin, et täna oli nagu mega vibe. Ma unustasin eile, kui ma eelmist vlogi lõpetasin, unustasin näidata vist, ma arvan, et ma ostsin endale advendikalendri ära Joosepile oma lastmata. Ja ma ostsin selle. Ja palun seletage mulle. Kinderi, see tavaline jõulukalender, maksab soodukaga 17 €. Kuidas palun 17 €? Et lihtsalt sul oleks Kinderi advendikalender ja tavahind oli 24–25 €. Kuhu me jõudnud oleme? Miks need advendikalendrid on nii kallid? Ja siis oligi see, et ma nagu alguses võtsin selle kallima ja siis ma olin mingi, once a year, eks ju, et kuigi tegelikult see on suht pointless. Ja siis ma kõndisin sellest mööda ja ma olin mingi, oh my god, see on tegelikult nii cute, et ta on selline väike majakene. Ja siis ma mõtlesingi, et ma saan siit need samad asjad tõenäoliselt, võib-olla natuke väiksemad. Aga maitse on sama, aga lihtsalt palju cute'im välimus. Ja mul ei ole sellist olnud. See sama on nükese mingi kuusepuu, selline suur, ma ei tea, mis see kandiline asi seal on. See Kinderi advendikalender. Mul on see olnud juba. Nii et I think it's fine, et ma seekord võtsin sellise majakese. Ühesõnaga, ma nüüd õhtul siin veel panin oma homset plaani paika. Ma reaalselt tegin nagu mingid punktid, et kuhu poodidesse me peame minema. Me siis homme Kristeliga hakkame mu kodus mingeid asju parandama. Ja siis meil on vaja enne käia poest läbi, poodidest läbi, igast ehituspoodidest, asjadest. Ja siis ma pidin otsima igalt poolt üles, nagu, et mis poest saab mida. Et näiteks ongi, me parandame mu roloo ära. Selle asju saab kas Decorast või siis Kaarautust. Kaarautust, nii. Saab neid jupikesi. Siis ma olin mingi, et kus me saame uue liistu. Mul on üks liist katki. Ja ma lõpuks oli selle pealt, mul on üks liist lampi kuskil nurgas seisnud, mis on ilmselt tulnud kuskil ennem. Ja ma võtsin selle
vaatasin seal taga mingi koodid. Ma panin need koodid, ma tundsin ennast nii targana sellel hetkel. Ja siis ma leidsin, et kus poodides võiks seda olla. Seda on väga vähestes poodides ja elamus neist ei ole Tallinnas, aga ühe poe leidsin ja see on ehituse ABC. Nii et me peame sinna ka jõudma. Ja siis me peame mingit kostüümi asju vaatama esinemisteks. Ma arvan, et ma vaikselt liigungi magama, sest mul on ikkagi olnud väga raske öö, sest lihtsalt ma ei suutnud magada. Loodame, et homme on juba parem. Ja räägime siis homme. Tere hommikust, käes on teisipäev. Ja minul on täna siis kodune päev. Varsti jõuab Kristel minu juurde ja siis me mõõdame kõik asjad ära ja siis meil on plaan selline, et me käime Jyskis läbi Kaarautast, Mustikakeskusest, Magistralist, ehituse ABC-st, ühesõnaga väga paljudest poodidest. Siis ma tellisin neile Jyskist uue pingi endale koridori. Tugitooli tellisin lõpuks ära ikkagi, mis ma eelmises vlogis näitasin, et tahaks. Ühesõnaga väga palju asju, siis me hakkame siin toimetama. Ja siis õhtul me läheme Laterna matkale ja me läheme Seevaldisse või sinna kuskile kanti. Ja siis õhtul tuleb veel Kaisa minu juurde ja sellele Welcome to Derry, see E.T. seriaal, selle tuli nüüd siis pühapäeval uus osa välja ja seal juba näitab, et Pennywise has arrived. Ja siis ma saatsin Kaisale video, ma olin mingi he's here! Esimene Jyskist. Kaup on käes. Let's go. Teie konsultant kohe tuleb. Okei. Ühesõnaga, nüüd me otsime seda juppi, aga uut. Te tahate mulle öelda, et kõik on erinevad või? See on jah sama, kui mehed vaatavad mingi nude küünelakke. Kõik on erinevad. Me käisime ära Humanas. Me käisime ära Uuskasutuskeskuses. Kristelil on vaja 9 inimeseks musti pintsakuid ja minul on vaja satse ja saapaid. 15 pintsakut. 15 pintsakut, sai ühe praegu siit. Ja mina satsi ega saapaid ei saanud. Ma jäin muidugi siin Humanas proovima mingeid klitritega asju, aga mitte ükski sobinud. Nii et edasi on suund Magistrali, kus me lähme ka Humanasse. Oh my god, mul oli selline rahakassa kunagi. Oh my god, nii random. Nii, jupid saadud ja viimane liist. Viimane, me lähme otsime seda liistu. Söögipaus. Ja tissu. Muidugi mulle... Esialgu veel mitte kui psühhiaatri haigla, vaid kui tänapäevane mõtlemine. Sest ka tänapäeval ju kunstiteraapiad, loovteraapiad on täiesti kasutusel. Nii, me saime kõigega valmis. Ma näitan teile lõpptulemust varsti. Let's go. Siin on siis minu toolikene, see on päris suur. Jah, teleka kõrval, eks ju. See peaks tulema kuusk. Nüüd ikkagi mingi päev. Täna ei jõudnud ikkagi panna. Ehk siis ma mõtlen veel, mis päeval ma seda teen. Ja siia ma tahaks ühte patja veel. Aga jah, nagu poest ei tundnud nii suur, aga praegu ta on huge. Me parandasime ära selle ruloo. See oli nii kaua katki, et nagu ulme, mingi 1,5 aastat, 2 aastat, ma ei tea. Ja nüüd see on korras ja nüüd see töötab. Ja siis kolmas asi. Uus liist on maas. Kui te näete, siis vaadake, see on heledam ja see on natuke tumedam, aga ma usun, et ei ole hullu. Siin on veel mingi liistutükid. Ja siis on uus pink. Ja seal on mu kõik jalanud, mille ma pean siia panema. Nii palju uuendusi ühe päeva jooksul. And we're done. Kell on mingi 11:30. Nii et ma hakkan sööma ja siis vaatab, kas ma täna veel update'in midagi. Ma olin juba silma kinni panemas ja siis ma sain aru, et ma ei rääkinud 2 asjast. Esiteks sellest, et Kaisa ikkagi tulnud täna minu juurde ja ta tuleb hoopis 4 päeval ja ma pean veel 2 päeva ootama, et näha uut Welcome to Derry osa. Aga igates. Teiseks, tegelikult me ei pandki Kristeliga jõuluasju, sest ma lihtsalt ei jõudnud. Nii et ma mõtlen veel, millal ma seda teen. Ja kolmandaks, ma tahtsin korraks sellest matkast rääkida. See oli nii äge. Nagu see, kuidas see giid siis rääkis, ta tegi nagu nalja, ta rääkis nii põnevaid lugusid kogu sellest Seevaldi teemast, et mis see piirkonnas on, kes on Sven ja kes on Kati, teate küll seal hipodroomi juures see Sven plus Kati võrdub seda, eks ju. Siis ta rääkiski Seevaldi ajaloost, siis ta rääkis mingit põnevaid lugusid, siis ta hakkas rääkima ikkagi sellest psühholoogilisest poolest, et mis haigused siis on ja nii, see oli kuidagi nii hariv ja nagu nii põnev kuulata.
et nagu tõesti. Ja see, et ma üldse ei mõelnudki, et seal piirkonnas on mingid metsad ja asjad. Ma ei tea, miks ma ei mõelnud isegi, mis seal olla võiks. Aga kui me hakkasime sinna sisse pole minema, siis ma olin siin on mingi sellised piirkonnad, et kuidagi nagu üldse, nagu tunne nagu GTA-s oleks mingi uus see linn või nagu uus mingi piirkond avatud, et nagu tunne, et I did not know, et see eksisteeris. Ja ainuke mure oligi see, et külm oli. Ma panin ennast kui soojalt hüüdesse, kõik oli küll. Me tegime teed kaasa, jõime selle ära ja siis seal oligi nii, et pooled tee peal oli väike teepaus ja siis seal jagati teed. See oli väga tore ja see kindlasti natuke soojendas selle üles, aga ja, et päris külm oli. Ja kuna ma olen lihtsalt nii külmakartlik, siis vahest oli see, et oh my god, ikka nii külm on. Aga sain hakkama ilusti kenasti ja sai matkatud, sai kuulatud juttu ja väga äge asi, mida teha sõpradega näiteks. Ehk siis, ja mul on sooduskood ka, ma panen selle siia alla, et kui keegi tahab matkama minna, siis igast erinevaid matkas on. Aga ma täiega soovitan seda Seevaldi oma, sest see oli tõesti väga põnev kuulamine ja väga silmaringi avardav. Vot. Okei, aga nüüd ma lähen küll magama. Nii et räägime hommikul. Tere hommikust, käes on kolmapäev, loto kolmapäev. Ja mina suundan hetkel Free-Flosse, mul on seal siis üks eratund, siis ma lähen massaaži ja siis ma lähen tagasi Free-Flosse, mul on seal palju kontoriasju vaja teha. Ja siis õhtul ma lähen trennidesse, Hiilsi ja Ragasse. Kõigepealt vaadake seda. Tõesti õige. Ja siis vaadake seda. Vaadake kui ilus. Gorgeous. Vahepeal väike update, ma olen käinud, või tähendab, ma olen teinud eratunni. Ma olen käinud vahepeal massaažis ja mul on kõht nii tühi, et ma tahan süüa midagi. Ja siis Free-Flosse ja lihtsalt hakkame tööle. Kuigi kell on praegu täpselt nii palju, et ma saaksin näiteks saali kasutada, et mõelda kaasid. Aga ma mõtlesin, et kuna ma olen tööst, et kui ma ajan, siis tegeleme täna ainult Free-Flossidega. Oot. No nii, ma tegin endale suppi. Kui te näete, siis siin on tegelikult mul riis ka sees, ma tegin rassolnikut. Kui mul jäi riis üle, eks ju siin nüüd viimastel päevadel, eks ju. Riis supi sees on bänger. Bänger, I tell you. Oih, ups, eks proovige järgi. Mõtlesin, ma korra näitan teile. Vaadake, need on küünlad ja üks naine teeb neid. Et üks on, minu arust need kaks on rummilõhne asjad ja siis siin on veel mingid, ma ei mäleta, mis lõhnad. Aga need lõhnavad nii hästi ja nad näevad nii nunnud välja. See sai natuke transporti käigus kannatada. Aga ma mõtlesin, et mu emps ütles, et ta tahab jõuludeks küünlaid. Sorry, emme, ma spoilin sulle juba ära, sa saad sellised küünlad. You welcome. Ma tahan ikkagi ühte endale ja ma arvan, ma jätan selle endale koju. Ja need lähevad empsi kätte. Mulle lihtsalt väga meeldivad need kaks. Ja siis mulle meeldib see point, et on ükses nagu väikses minitassis. How cute. Et need jäävad empsile, see jääb mulle. Ja kui soovib kontakti, siis kirjutage ja ma annan selle kontakti, et kus sellised lõhnaküljad saab. Joosep on tugitooli väga hästi vastu võtnud. Nii et meie poolt hea tööd ja räägime homme. Tere hommikust, Joosep. Okei, Joosep, sa arvad, nüüd on aeg sööma minna. Tere hommikust, käes on juuksepikenduste hoolduse päev. Kohe varsti hakkame siis pihta, ta kohe varsti jõuab. Ja siis ma veel täna tahaks kuuse üles panna, tahaks mingit contentit teha tööd, siis minna Free-Flosse, ma täna asendan Gritty Girlit. Ja siis me lähme Balti Ema Fitnessisse, sest Cecilial tuli uus album välja, minu tuleb. Me lähme sinna nii-öelda launch partyle ja siis ma tulen koju ja siis tuleb Kaisa minu juurde ja siis me vaatame lõpuks seda Pennywise'i tulekut seal sarjas. Kas sina vaatad pealt, jah? On nii. On palju. Väike update. See päev võttis nüüd ootamatu pöörde. Kell on 3. Mul on tunnike veel aega. Mis juhtus oli see, et ma käisin vahepeal pesus. Mul võeti võtta pikendused välja, siis ma käisin pesus ja siis tulin tagasi, et panna uuesti sisse need peale, mida iganes. Ja siis mul oli Camille helistanud Empire'ist, et Grit on haige, et ma pidin täna Gritti võidu asendama tema trennis, aga ta jäi ikkagi täitsa haigeks, et kas ma oleksin nõus täna esinema minema 5 kavaga. Ja ma olin mingi, okei, you gotta do what you gotta do. Muidugi
enamus kohad, nagu mitte enamus, aga on niisugused tantse, kus ma tantsin tegelikult täiesti teist osa. Nii et ma pidin enda jaoks kõik nüüd praegu ümber tegema ja siis mõõdatantsu ma tantsin mingi aastaga tagasi ja ma pidin need meelde toetama. Ma praegu tegin selle kõik ära, praegu tundub, et on fine. Õnneks ei ole ühtegi tantsu, mida ma ei ole tantsinud, nii et sellest on fine. Ja meil on 17.20, kui ma eksi, on siis kultuurikatas proov. Ehk siis ma lähen sinna ja siis ma jõuangi, ma täna siis krütitundi ikkagi ei asenda, aga ma saan ikkagi sinna Cecilia üritusele minna, sest ma kirjusin talle ja ta ütles täpselt niimoodi, et 21.15 hakkab programm ja mul on viimane etast on 20.40. Jah, ehk siis ma peaksin ilusti jõudma ja see on seal samas. Ehk siis võt selline pööre meile siia õhtusse. Ja look at my hair! Yes. Väga slave, nii pikad. Vaadake. Kahju on sellest veel, et nüüd ma ju ikkagi lähen esinema, mis tähendab, et ma pean panema keeli, lakki, panema krunni, ehk siis ma ei saagi niimoodi nagu ringi käia. Sellest on kahju, aga it's okay. Ma tahtsin veel kuuse üles panna ja seda ma ka ei jõua teha, nii et ühesõnaga, mul on õnneks ajavaruga võetud aega, et neid asju teha. Ma jõuan. Everything's under control. Nii, nagu te näete, ma olen valmis, kohe takso jõuab. Ja lähme siis aga ekspromptselt, ma ei tea, eksprompt esinema. Ja siis Cecilia üritusel ka. Slay. Ready? See on mingi kui sa näed, et seal top 50 chartis on mingi vend, kes tegi YouTube'i biidi peale nagu loo, siis Pole süüdi, Sander on süüdi. Nii, ma jõudsin tagasi koju. Üks väsitav õhtu on tehtud. Oi, okei. Ühesõnaga, Kaisa peaks varsti jõudma. Ja. Kuidas mul siis esinemised läksid? Esimene set oli väga hästi. Ja siis teises setis mul läks igas tantsus midagi. No see oli 3 tantsu. Esimeses tantsus ma tegin ühte pööret. Ja siis mul läks lint katki. Ja ma olin mingi Siis teises tantsus lõpus midagi vist veits natuke hämasin, sest mul on seal show programmis, mis me praegu teeme, eks ju. Mul on seal teine pool. Ja siis ma peas on ka mingi nii vasakette. Ja siis ikkagi selle hetkel ma vist panin ikkagi valesti ette. Ma ei tea kuidagi, midagi ma seal lõpus hämasin, ma pole kindel. Ja siis mingi käsi oli mul mingi hetkel vale. No need on üks väikesed detailid, mida mina tean ja mis mind häirivad. Siis 3. tantsus ma hästi pandi jalgu kokku ühes kohas. Noh, see pole hullus, sest et elamus ei näinud seda. Jah, et nagu tahaks jääda nagu 100% rahule alati, aga no ma teadvustan endale, et ma reaalselt täna pidin tuletama meelde mingeid kavasid, mõned kavad ma harjun teiega tegema ainult teistpidi, et nagu selles mõttes ikkagi tubli töömaarit, et sellises kriitilises seisus said hakkama, et see on väga pingeline tantsijale, aga tehtav. Võt. Ja siis ma jooksin sinna Cecilia üritusele ja see oli nii äge, nagu tal on niisugune suht mingi tehnoalbum ja need laulud on nii bänger, et need on perfektsed laulud, mida soojendustes kasutada, kui tahad alguses mingi täiega joosta ja nii et sealt lendab kindlasti miskit mulle sinna playlisti. No Joosep, sa saad hakkama. Oi, kui sa oled... Oi. Tubli poiss. Tere hommikust, käes on reede. Ja minu reede võttis sellise pöörde. Noh, mitte pöörde, aga tuleb välja, et ainuke asi, mis mul täna ikkagi on UV-show õhtul. Esiteks ma pole UV-d teinud juba 2 kuud, nii et ma pean selle täna meelde tuletama ja pluss ma teen täna kriti poolt, ehk siis ma olen natukene veel üle käima need asjad. Aga it's doable, sest ma olen ennegi seda teinud ja.
aga mul pidi olema täna 2 eratundi, üks canceldas juba ammu, teine canceldas täna ja ma ei pea mitte kuskile päeval minema ja suuvee on alles kell 10 õhtul. Nii et ma panin endale nimekirja valmis, mis ma kõike täna tegema pean ja ma võtan teid endaga kaasa. Seal nimekirjas on päris palju asju, nii et loodame, et kõik saab ilusti tehtud. Täna on Black Friday ja mina kavatsen täna väga paljud kingid juba ära tellida. Ma jäin mõtlema sellele eilsele Welcome to Derry 5. osale, mis oli nii haige, nii palju plot twiste ja lõpuks siis tuli ka meie armas kloun Pennywise välja. See on nii haige sari. Kes pole näinud, siis palun vaadake, kui teile vähegi see E.T. film meeldis. Aga asume siis asja kallale. Nii, esimene asi, mis ma pidin tegema, on see, et meil tuleb siis see suur spordigaala lauluväljakul ja mina lavastan siis Olli acti, mis on kõige esimene ja see on siis seotud suusatamisega, et see ongi niimoodi, et see kestab 12 minutit ja mingid sekundid, see kogu programm selles osas ja iga kuu on minut aega ja iseloomustab mingit spordiala. Meie spordiala on siis suusatamine. Nii et ma pean mõtlema niimoodi 2 osa, mõtlema kõigepealt oma taustale, kes on siis 14 tüdrukut minu trennidest. Nemad siis teevad poose asju ja nüüd ma tegin muidugi asja raskemaks, tegin neile natuke sellist kaanoni värki, aga see on selline, et sa peab täiega olema aju keskendunud, mis numbri peal sa hakkad mida tegema. Ja ma loodan, et saavad sellega hakkama. Ja siis teise osana ma pean mõtlema siis ees olevale 6 tantsijale, kes tantsivad siis koos Olliga, mõtleme siis kava. Seda osa ma teen nüüd natuke hiljem, see on mul seal järjekorras natuke hiljem, ma võtan praegu selle järgi, mida mul on vaja esimesena valmis teha. Seal vahepeal ma pean veel stripikava välja mõtlema, nii et esimene osa on mul praegu tehtud, ma näitan teile, kuidas ma seda nüüd filmin. 1, 2, 3, 4. Jah, seal on mingid kohad, näiteks üks allaminek, ma pean vaatama, kas mu tšikkidel on see okei, sest mõnedel on siin põlveprobleemid, et ma ei taha kellelegi haiget teha. Ma usun, et nad saavad sellega ilusti hakkama. Lihtsalt mõnel on käes suusad. Et seda peab mõtlema. Nii palju detailidele peab mõtlema, kui sa lavastad mingeid asju. Et see on crazy. No ma arvan, mul on kondikava olemas, seda ma õpetan neile pühapäeval. Meil on ainult üks proov, aga kuna see kava on lihtsalt mingi kokku 30-40 sekundit, siis ühest 2-tunnisest proovist ma arvan, et piisab. Ja siis meil on igasugused koosproovid kõikide actidega ja artistidega. Ja nüüd natukene kontoritööd ka. Siis ma pidin tellima ühele sõbrannale siit lehelt mingid asja. Tal oli listis hästi palju asju, siis ma järjest hakkasin neid panema päris palju asju. Tema soovilistist oli palju müütud juba, nagu tema suuruseid. Nii, siis pühapäeval on mul vaja stripis anda esimest trenni, kus me õpime kontserti kava. Ja nüüd ma mõtlen täna siis seda kava välja. Ja ma praegu tegin ühe osa ja kohe teen teised osad otsa. Ja kuna see kava ise on mingi 2,5 minutit, või no tegelikult 2 minutit, sellepärast, et see on sissetulek välja tuleb muusikas, siis ma teen 1 minuti see pühapäev, 2 minuti teine pühapäev. Ja siis hakkame asetusi panema ja vaikselt vastama. Kuna jah, seal on hästi lihtsad osasi ja siis on see raske osa, mille peale võtaks kõige esimesena raskem osast ära ja siis on lihtsam teha lihtsamaid osasi. Et ma loodan, et nad saavad hakkama sellega. No sellest, mis ma mõtlen, et kui meil on 2 kuud, ma kohe arvutan teile 6, 7, põhimõtteliselt 2 kuud, 7 nädalat, siis ma usun, et me jõuame ilusti. Ja ma lihtsalt, kui vaja, siis viimasel tunnil teeme lihtsalt sutsu pikemalt, aga ma usun, et me saame hakkama. Nii et näete siis, kuidas ma praegu filmin seda. Nii, taaskord update. Ma tellisin just Black Friday tellimused ära. Ma tellisin ära Notinost, Medironist, Lovertest, kingitused, aastalõpu videosse, väiksed vahe-update'id. Ma tegin ära ühe koostööpostituse ja vahetasin riided ära. Siis ma mõtlesin, et ma tahan nüüd hakata kuus kehtima, aga ma ei taha teha seda mingi lihtsalt lühkadeseni, et oleks mul ikka räige niisugune jõulumeeleolu siin, eks ole. Nii et ma panen praegu mingi jõulumusika mängima ja siis paneme selle kuuse püsti.
küll saanud ennast valmis ja lähme nüüd võtame Simona peale ja siis, aitäh Joosep, ja siis lähme uued tegema. Me oleme juba lõpuni teinud. Ja me läheme sööma. Sõuvalli. Mjau. Tere. Ma olen tagasi esinemiselt. Esinemine oli nii ja naa. Meil jutus Simonaga, see põrkasime laua peal kokku. Ma ei tea kuidagi, me ei saanud aru, kummalt poolt nüüd ikkagi läheb. Ja siis pärast seda oli üks koht, mis mul läks sassi, sest ma hakkasin mõtlema sellele kohale. Ja siis mul mingid pisidetailid ikkagi seda, et ma teen teistpidi, oli natukene, jah. Aga jätkuvalt ma olen endale aru, et see ei olegi minu pool, mida ma tavaliselt tantsin, nii et see on okei, aga ikkagi ma tahan iga kord olla perfektne. 2 päeva esinemisi on läinud nii ja naa. Aga vahepeal on vaja selliseid hetki, et sul läheks midagi sassi. Lihtsalt sellepärast, et korra tulla maa peale olla mingi okei, keskendume. Ja siis on õnneks jälle neid esinemisi, kus mul ei lähe sassi, on rohkem kui neid, kus läheb. Nii et selles mõttes on positiivne, et see on pigem harv, kui mul läheb sassi. Aga jah. Aga ma jään nüüd siin vlogi monteerima. Ma saan seda täna üles pandud. Ja siis ma läheb üles ja teiega ma räägin ka siis juba homme. Hommikust, käes on laupäev ja mina suundun hetkel Kristiine keskusesse. Mul on sealt ära paari asja. Eks ma siis näitan teile pärast, mida mul kõike vaja on. Ja siis tulen tagasi koju. Toimatan. Õhtul on mul siis Anna-Pelle viimane proov. Anna-Pelle esinemiseks. Proovime koos kostüümide ja asjadega. Ja siis ma tulen koju, panen ennast valmis ja siis ma lähen teen üle pika aja go-go'd mererestus. Nii, ma olen tagasi. Läks natuke kauem, kui ma arvasin, sest ma jäin mõnda asja nii kaua otsima lihtsalt. Sest ma suutnud otsustada ja ei olnud neid asju, mida ma tahtsin päriselt. Nii et korra vaatame nüüd, mis ma otsin. Saia, juustu, muna. Siis ma ostsin Joosepile. Ma olen tal kõik katki teinud. Ostsin uue pulga. Joosep! Mis see on? Ja siis ma ostsin Joosepile tema enda advendikalendri. Nii ilus on see aasta. Vaata, Joosep. Oi, mis siin sees on? Siis ma otsisin patja nii kaua, mida panna see tukitooli peale. Ja lõpuks ma ei leidungi seda perfektselt. Ja siis ma ostsin lihtsalt niimoodi, et mulle tundus, et see sobib. See on siis see padjakate. Siin on kirjas Snuggle Season. Ja siis ma ostsin ühe padja, et panna see siia siis. Jah, võt. Siis ma otsustasin, et pärast 2 aastat on aeg vahetada välja minu vaibakene. Siin on see uus vaip. Tahate näha seda vana vaipa või? It's disgusting. No see näeb välja selline. Ta on ikka 2 aastat vaeva näinud. Eks ole, nii et on aeg seda saata viimisele puhkele. Kui ma panen selle vlogi üles enne jõule, siis ma ostsin ühe kingituse ühele tšikile. Nüüd ma ei näita seda praegu. Ma olin nii kindel, et ma mäletsin, et kui ma käisin Jyskis nüüd paar päeva tagasi, siis ma nägin neid. Ja ma olin mingi, et ma tahaks nagu oma magamistuppa ka ühte. Ja neid ei olnud. Oli igast teisi variante, mingeid rippuvaid asju, aga ma tahtsin sellist, mis on nagu laua peal. Nii. Ja siis ma käisin ikka igast poed läbi. Ma ei leidnud ideaalset varianti. Ja siis lõpuks siin seist ma sain sellise. Ma tahaks sellist magamistuppa ka mingit valgust öösiti. Nii et ta läheb selle vaibiga kokku. Ma nägin siin seis seda sama tähtega musta, aga no lihtsalt kui kõik on mul valge kuldne, siis naljakas kui üks asi on must. Siis ma ostsin endale juustu popcorni, kuna ma lähen õhtul Mis sa teed? Joosep, inäri. Oi, nojah. Nojah, need paelad ma pean ära lõikama. Muidu ta sööb need ära. Ma ostsin veel patareisid, teise šokolaadi. Ja rohkem vist ei ostnudki. Oota, piletid ostsin ka. Ja siis ma käisin veel pakile järgi. Vaata, see on nüüd ikka huvitav lugu. Selle tellimuse pärast teised asjad täiega venitasid, sest nad tegid seda tellimust. Ja siis lambist see tellimus tehti valmis. Ja siis ta saadeti kohe ära teise alles hakati pakkima. Ja siis see on juba siin, aga teised asjad on kuskil, ma ei tea, Amsterdamis kuskil. Ma olen nagu... Make it make sense. Vaat see on ironic, et tegelikult ma alguses, kui ma tellisin, ma ei näinud, et see on nagu pruudilooriga. Ma nägin lihtsalt, need on kuldselt nagu kehad ja siis minu pea on peal, aga
pärast ära tellida, ma saan aru, et seal on ka valge loor, ehk siis see on tegelikult nagu Bright to be kaunistused, aga noh, what can you do? Oh, ma pean ise need valmistama, ühesõnaga oh my gosh. Ma natuke söön ja siis hakkame toimetama. I'm naked. Näete, tool on siin, Joosep on siin, Vaip on siin, teised lampid on seal, ühesõnaga. Ma nüüd kiirustan ruttu proovi ja siis tulen tagasi koju. Nii, ma olen vahepeal valmis saanud, juba panin jopa selga ja võtame suuna ette mererestosse ja üle pika ja teeme ühe go-go. Ja. Девочка 1, девочка 2 ja siis девочка 3. Üks set on veel ja siis me saame koju tuttu minna. Et kell 10 alla proovis homme. Täitsa pekkis, ma ütlesin koju. Ma ütlen teile kohe, mis kell on. Kell on 3:19. Mul on kell 8:30 äratus ja ma pean tegema nii, ma panen kõik asjad kokku täna. Et homme ma peaksin hommikul ärgates sööma, tegema meigi ja 10 olema proovis. Ja siis homme saate ma kohe juba räägin teile ära, mis päev on ja siis ma lihtsalt homme hommikul olla mingi, jah, see päev. Mul on kella 10, no ma ütleks 11:45 Empire'i proov. Siis ma pean kella 12 jõudma Free Flow'sse, et teha seal oma õpilastega proovi. Siis mul on 2-4 commercial. Siis mul on 2 tundi pausi ja siis mul on 2 tundi strippi, kus me õpime siis meie kontsertikava nullist. Ja siis ma pean tegema selle produ osa lõpuni. Ma tegin seda täna nii palju, kui mul jaksu oli, aga mul mingid detailid on veel puudu, nii ma pean selle lõpuni tegema. Õnneks mul enamus olemas. Aga siiski mind ootab homme ees selline päev ja esmaspäeval on mul samamoodi, et ma ärkan kella 10 lähen proovi, siis ma lähen Kaisaga kuskile, siis ma pean kella 8 olema tagasi Free Flow's, et teha seda produproovi, siis mul on õhtul show hip-hop. Ühesõnaga, sellised crazy järgmised päevad on mul siin. Nii et ma hakkan nüüd sööma ja räägime teiega hommikul. Tere hommikust, käes on pühapäev. Kell on 9:30. Ja nagu teile kuulsite, siis mu päevaplaan on teha 8 tundi trenne. Ma ärkasin üles niimoodi, et ma olin nagu selle külma higiga koos, ma olin nagu üleni läbimärg ja ma olin mingi what the fuck. Aga ma saan aru, et mul ei ole palavik, aga nii. Aga mul oli lihtsalt paha olla ja nagu kõik see. Siis ma olin mingi, ega mina ei hakanud haigeks jääma. Oh my god, mul oli kohe häirekellad. Nii et praegu on nagu hästi, veits nagu paha olla, ma ei tea miks. Kas see, et ma eile, kui ma eile kodus mantsisin, ma ikka mantsisin korralikult. Võib-olla läks liiga paljuks. Ma ei tea, ühesõnaga veider. Nüüd on juba vaikselt parem. Nii, kell on 11:36, ma olen juba stuudios. Tegelikult me lõpetasime 11 teki proovi, nii et sellest oli väga kiire ja korralik. Tantsud on need, mida me muidu väga tihti teeme, nii et selles mõttes läks kõik väga loodusalt. Ja nüüd ma jõun isegi süüa, nii et ma panen vlogi käima ja hakkan sööma. Ja siis korra vaatan veel ettevalmistused prooviks üle ja siis proov ja treena. Jalad, 1! You so intense, maybe why I'm so curious. No nii sõbrakesed, kell on saanud 12. Ma olen jõudnud õhtul veel ilusti toimetada kodus. Ja vaikselt on selline tunne, et mingi kontroll hakkab elus jälle tekkima tagasi. Aga not yet. Üks asi, mis mind täna on lihtsalt niimoodi naerma jäänud, et ma lihtsalt mingi iga natuke seda tagant, ma lihtsalt itsitan enda ette, on see, mis meil proovis juhtus. Ma panen selle klipi siia, see on lihtsalt nii naljakas, eriti kui seda häälega kuulata. Oligi siis niimoodi, et me tegime seda leetide kava ja siis me kuidagi läksime täpselt niimoodi, et minu käsi läks siis ühe tantsija leedpulga nagu pihta
niimoodi, et see LED-pulk lendas ja need näod, mis need slow motionis prittu pani, need on nii naljakad nagu täitsa pekis. Ja no natuke on näha, et siit on nagu punane või nagu sinna, et natuke on valus. Aga ma ei usu, et see midagi hullu on. Nojah, natuke on selline, et kui sa võrdled, ma ei tea, kas te näete. Ja, aga see oli nii naljakas, I can't. Ja siis teine proov läks ka sellest hästi, et ma ikkagi tegin lavastuse mõttes ikkagi palju raskem asja, kui ma algselt plaanisin. Mis tõttu me teeme ka ühe lisaproovi järgmine nädal, aga samas it's for a good thing ja ma tahan, et ma teeksin ju head asja, nii et sellepärast ma vahepeal ikkagi panengi kõiki sinna challenge ette, et davai, teeme ära. Ja siis sai homne proovikava tehtud ilusti, et sellest on stressi juba natuke vähem, aga ikkagi natuke on vaja siin veel luua asju ja siis saab hakata vaikselt lihtsalt selle põhja pealt puhastama kõike. Ja commercialites oli täna kuidagi nii tore tund, aga ma ei tea, kuidagi nii vibe oli. Ja nüüd meil tuleb detsembris selline periood, kus me ei tee uusi asju, vaid me teeme tehnikat, siis meil on üks teistsugune tund aasta lõpus ja siis 2 nädalat me teeme sellist asja, et ma panen neile nagu hääletusena mingid kavad, nad saavad juba mulle praegu saata, et teeks midagi, mida me kunagi ammu tegime. See võib olla midagi, mida nad pole mitte kunagi teinud, sest ma olen ju ikkagi 4-5 aastat neid kavasi loonud. Need on päris palju kogunenud ja mul on juba päris palju saadetud mingeid variante, mida inimesed tahaksid teha. Ja see on just nii tore vaadata, et okei, vau, nii ägedad valikud ja nagu üldse ma olen ära unustanud pooled kavad, et vau, see eksisteeris. Ja siis tripis me õppisime siis nullist meie kontsertikava. See tuleb ilmselt natuke raskem, kui ma algselt plaanisin samamoodi. Aga ma ei saa, see laul on nagu nii njuke, et ma tahan sinna teha midagi nagu huvitavat. Ma saaks seda lahendada 10 korda lihtsamalt, aga I don't want to. Ma tahan, et see oleks äge. Ametlikult tegelikult on käes 1. detsember ja minu sünnipäevakuu. Ja ma saan varsti 29. Oh my god! Exciting! Ja täna oli tegelikult 1. advent. Nii et holidays are coming. Ja homme saab lõpuks kalendrikese avada, which is so exciting. Aga tegelikult on aeg see vlogika kokku võtta. Suured tänud teile, kes te mind jätkuvalt vaatate. Ma tegelikult selles vlogis olen üles pannud samal ajal, kui ma seda vlogin. Olen pannud üles selle video, kus ma siis announce'isin, et ma teen YouTube'ist pausi. Ja nii toredat tagasisidet olete andnud, et nagu vähemalt mul on tore jagada oma elu ja ikkagi see põhieesmärk ikkagi end of the day on see, et kunagi ma saan neid vloge vaadata ja mõelda, milline mu elu siis oli. You know? Ja sa mitte kunagi ei tea, kes su vloge vaatab ja mis nendest vlogidest võib tulla. Ja seda ma olen õppinud siin aastate jooksul väga palju. Näiteks Põhjala teetalu praegu oli kirjutanud mulle, et nad nägid seda vlogi, et ma proovisin nende seda helesinise laguuni teed, sest mul oli see akne ja nad soovitasid mulle ühte teist teed. Mis asi mul siin on, ma ei tea. Ühesõnaga, et ma tahan seda kindlasti proovida, kui mul peaks juhuslikult looda mitte tegi, aga kui peaks, siis ma tahan seda teist mingi mündi ja mulle väga meeldib münditee. Nii et vaatame siis. Ja võt oligi see, et ta lihtsalt ütles, et ta vaatas mu vlogi. Et selles mõttes on mega tore, et sa kunagi ei tea, kes su vlogi vaatab. Aga teeme siis kiire treileri järgmisesse videosse. Järgmises videos, kuidas lähevad Empire'i show'd, meil tuleb nüüd lausa 3 see nädal. Nii et it's gonna be hectic, okei. Kuidas läheb mul õpilastega esinemine Annabellega? Vot seda kõike ja palju muud näete juba järgmises videos. Bye!